السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu yang semoga selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kita nikmat yang paling besar, yaitu nikmat iman, Islam, dan ihsan. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, tabi'it tabi'in ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, kita dapat meneruskan kajian kita tentang ilmu fikih, yaitu tentang hukum-hukum agama. Dalam kesempatan kali ini, karena kita menelaah tentang kajian hukum Islam, yaitu ilmu fikih, maka ada satu ilmu nang wajib kita tuntut tatmanakala waktunya bertepatan kita menghadapi memilih pemimpin. Maka Islam sudah menerangkan tentang hukum memilih pemimpin. Ulama-ulama berpendapat memilih pemimpin itu hukumnya yang pertama fardu kifayah. Yang berpendapat demikian seperti Al-Imam Jakaria Al-Ansari. Sebagaimana Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini di dalam kitab Mughni Muhtaj, beliau menyebutkan, أن وجوب نصب الخليفة الذي ذهب إليه جمهور العلماء ليس وجوبا عينيا، بل وجوبا كفائي. Ujar sidin di dalam kitab Mughni Muhtaj bahwasanya memilih pemimpin itu himpunan ulama berpendapat bukanlah fardu ain, tetapi hukumnya fardu kifayah. Adapun di dalam kitab Zubad, Imam Ibnu Ruslan, beliau menyebutkan, وواجب للناس إمام ينصب. Maka wajib hukumnya memilih pemimpin. Maka di sini kita berhadapan dengan dua hukum. Yang pertama wajib. Arti wajib, bila ditinggalkan berdosa, bila dilaksanakan berpahala. Kalau fardu kifayah, bila ada sudah salah satu mengerjakannya, maka gugurlah kewajiban yang lain. Artinya kada berdosa. Bagaimana kita meletakkan hukum memilih pemimpin ini? Maka itu berdasarkan keadaan. Jika keadaannya, kalau kita kada memilih pemimpin, artinya golput. Nang jadi itu pasti baik jua sudah, nang baik pasti jadi. Maka itu hukumnya fardu kifayah. Kita kada memilih, banyak nang umpat kada memilih. Tapi yakin kita, bila kita kada umpat memilih, nang paling baik tetap jadi, itu ngarannya fardu kifayah. Adapun ulama nang membilangkan memilih pemimpin itu fardu ain, bila kada memilih badosa, maka wajib hukumnya memilih, itu apabila kita dihadapkan dengan keadaan bila kita kada memilih nang jadi nang buruk, nang jadi nang hianat, maka apabila kita kada memilih, kita badosa. Ulama berpendapat fardu ain apabila memilih pemimpin itu bila banyak umat Islam nang baik-baik kada memilih, nang jadi nang hianat, nang jadi nang kada amanah. Sedangkan calonnya ada nang amanah, maka hukumnya wajib kita memilih. Lalu bagaimana pendapat orang-orang nang golput? Gulungan putih. Gulungan putih itu sebahagian, artinya sebahagian berpendapat, oh, sama haja seberataan itu kotor, sama haja hianat. Kotor itu dalam bahasa Arab ngarannya najis. Maka aku kada memilih, ujar. Maka ulama pun menjawab yang demikian itu di dalam kitab-kitab fikih. Sebutkan saja seperti Tangga Ibadah, terus lagi Sabilal Muhtadin, kemudian kitab-kitab nang lain, Fathul Mu'in dan lain sebagainya. Kitab-kitab fikih menjelaskan bahwasanya najis itu terbagi tiga. Yang pertama, najis itu ngarannya najis muhaffafah, najis ringan. Yang kedua, najis mughallazah, najisnya berat. Yang ketiga, najisnya mutawassithah, najis pertengahan. Maka apabila kita darurat dihadapkan dengan tiga pilihan, umpamanya ada banyu, banyu ini kena najis muhaffafah, nang kedua najis mughallazah, nang ketiga najis mutawassithah. Maka kita diwajibkan memilih nang paling ringan najis. Maka tentu kita disuruh memilih najis muhaffafah. Kalau seandainya orang-orang nang merasa sebahagian mereka itu bersih dan mereka beranggapan semuanya kotor, tentu tetap kita disuruh memilih nang paling ringan najis, yaitu najis muhaffafah. Karena najis muhaffafah itu dengan diperciki air pun sudah bersih. Beda dengan najis mughallazah. Najis mughallazah harus tujuh kali membasuh. Najis mutawassithah mesti dengan air harus bersih. Begitulah hukum memilih pemimpin. Jadi, manakala kita dihadapkan dengan calon-calon nang kita anggap semuanya baik, maka wajib kita memilih nang paling baik. Tetapi kalau ada orang yang beranggapan, umpamanya mereka memadahakan seberataan itu kada bersih, kotor, najis, maka wajib kita memilih nang paling ringan najis, yaitu najis muhaffafah. Artinya, kalau seandainya kita disuruh memilih, maka dipilihlah nang paling baik di antara nang baik. Kalau kadada nang baik, nang paling ringan mudaratnya daripada nang banyak mudaratnya. Berarti kalau hukumnya fardu ain, haram hukumnya kita golput. Kalau seandainya hukum itu dihadapkan dengan keadaan bila orang-orang baik kada memilih, nang jadi nang kada baik, maka tentu kita disuruh memilih nang paling baik, atau dihadapkan kepada sesuatu nang buruk, maka dipilih nang paling kurang buruknya. Itu agama kita sudah menegaskan jalur hukumnya. Itu ada nang wajib, ada nang fardu kifayah. Tapi ada jua nang haram kaina hukumnya memilih. Lalu sebelum kita menjelaskan tentang kriteria pemimpin, kita bekisah dahulu sejarah Islam. Di zaman Nabi, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit, beliau hampir, artinya di ujung-ujung umur sidin, maka beliau menunjuk Sayyidina Abu Bakar untuk mengimami salat. Setelah Rasulullah wafat, para sahabat simpel haja bapikir. Ujar sahabat, nang paling penting itu adalah perkara agama. Dan di dalam perkara agama itu nang paling penting adalah masalah sembahyang. Maka ujar sahabat, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memerintahkan Sayyidina Abu Bakar untuk mengimami sembahyang, sedangkan sembahyang itu sesuatu nang paling penting di dalam agama, ujar sahabat, apalagi urusan dunia, urusan memimpin itu remeh aja. Maka sahabat sepakat pada waktu itu menunjuk Setelah Rasulullah wafat, Sayyidina Abu Bakar. Karena Sayyidina Abu Bakar tuh ditunjuk Rasulullah memimpin sembahyang. Karena ujar sahabat, sembahyang ni paling penting perkara agama. Sampai-sampai di akhirat kaina, nang pertama-tama diperiksa sembahyang. Hanyar nang lain, bila sembahyangnya beres, nang lain mudah haja urusannya. Ujar sahabat, sembahyang penting, maka Rasulullah menunjuk Sayyidina Abu Bakar itu memimpin sesuatu nang sangat penting, itu adalah isyarat bahwasanya setelah Nabi, Sayyidina Abu Bakar. Di ujung-ujung kepemimpinan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar menunjuk Sayyidina Umar. Ujar Sayyidina Abu Bakar, menurutku Umar bin Khattab ini adalah orang nang baik, nang soleh, nang aku yakini jika inya memimpin akan membawa kebaikan. Sehingga para sahabat pada waktu itu sepakat, walaupun sebahagian ada nang kada, tetap mayoritas memilih Sayyidina Umar bin Khattab. Setelah 10 tahun Sayyidina Umar bin Khattab berkuasa, Sayyidina Umar ni ada rasa sudah. Karena sidin sekitar 10 tahun lebih sedikit memimpin. Ujar Sayyidina Umar, sidin ni hampir sudah, artinya asa lawas sudah memimpin. Maka pikirakan siapa nang mengganti Sayyidina Umar ini. Maka sahabat pada waktu itu banyak mendatangi Sayyidina Umar, "Wahai Sayyidina Umar, kami ini nah banyak berpendapat bahwasanya Abdullah bin Umar, anak pian itu, luar biasa pintarnya, alimnya, bahkan bergelar Mufti Madinah. Dan akhlaknya luar biasa, ibadahnya luar biasa. Maka kami mausulakan anak pian pulang nang jadi khalifah." Ujar Sayyidina Umar mendangar nang kaitu langsung sarik. Ujar Sayyidina Umar, "Handak ikam tarikkah kaluarga Umar ini semuaan ke dalam neraka?" Mendangar nang anak handak dijadiakan khalifah, sarik Sayyidina Umar. "Cukup," ujar Sayyidina Umar, "aku haja sudah nang bertanggung jawab, cukup aku haja sudah nang jadi khalifah, jangan kaluargaku, jangan." Artinya pemimpin bahari itu, anak handak disuruh menjadi pengganti sidin, kada hakun sidin, sarik. Mun kita suka lagi. Ujar Sayyidina Umar, banyak lagi sahabat-sahabat nang lain. Jadi sahabat-sahabat pada waktu itu memilih baanam. Di antaranya Sayyidina Utsman, di antaranya Sayyidina Ali karamallahu wajhah, di antaranya tatap dimasukakan jua Sayyidina Abdullah bin Umar. Ujar Sayyidina Umar, "Curit, tinggal itu, tinggal. Anakku tu jangan diumpatakan. Jangan ikam batak keluarga Umar masuk neraka." Padahal Sayyidina Umar termasuk sahabat nang orang-orang nang sudah dijamin masuk surga. Ujar sahabat, "Wahai Sayyidina Umar, kanapa jadi pian kada hakun anak pian ini dicalunakan?" Ujar Sayyidina Umar, "Amun anakku calon, aku takutan aku ini kada adil. Kaluku condong lawan anak, handak mendukung anak pacangan." Ini kisah Sayyidina Umar. Jadi jangan buat anakku, jangan dibuat. Itu Sayyidina Umar. Sehingga sahabat-sahabat bakumpul banyak nang membaiat dengan Sayyidina Utsman. Sehingga setelah Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Karena sahabat-sahabat itu sabarataan banyak nang kada hakun diandaki amanah, dijulungi amanah kada nang hakunnya. Bila diangkat menjadi khalifah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," jar mereka. Jadi sahabat Sayyidina Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, nang lain-lain kada nang hakunnya jadi pemimpin. Terus lagi seperti Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, ini cicitnya Sayyidina Umar bin Khattab. Sidin ini bukan anak raja, tapi bini sidin anak raja. Tatmanakala Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik handak meninggal dunia, sidin minta pendapat dengan penasihat sidin nang soleh, yaitu nang bangaran Syekh Raja. "Wahai Syekh," ujar Sulaiman bin Abdul Malik, "aku ini handak mengangkat seorang penggantiku, seorang khalifah. Pada waktu itu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz menjadi gubernur. Maka siapa yu nang kuangkat kaina, anakku kada lagi nang halus. Anak nang halus jangan diangkat, ujar Syekh Raja tadi, jar penasihat. Ada lagi anakku nang kuutus berperang ke daerah Eropa, kada tahu hidup kah, mati kah, kada tahu, manang kah berperang, kalah kah, kada usah jua, ujar Syekh Raja. Ada baisi dangsanak nang bangaran Hisham, ada Yazid, nang itu kah nang kuangkat? Menurut pian pang, ujar nang Syekh tadi. Nah, menurut aku, ujar raja tadi, aku takutan akan perpecahan. Maka dinasihatilah oleh Syekh Raja, sehingga raja tadi menulis dua nama di dalam amplop. Ujar raja, wahai Bani Umayyah, karena pada waktu itu khalifah dipimpin oleh kekhalifahan Bani Umayyah. Artinya seluruh Bani Umayyah wajib mentaati pilihanku. Maka mereka itu disuruh bersumpah. Raja menulis pengganti sidin ini di dalam amplop nang diserahakan kepada Syekh Raja, penasihat nang soleh tadi. Sehingga pada waktu itu sampailah habar bahwasanya raja ini menulis dua nama. Maka nang dangsanak nang bangaran Hisham bin Abdul Malik ini datang lawan Perdana Menteri, lawan penasihat. Wahai Syekh, tulung pang bukaakan amplop itu nah. Kaluku ngaran itu ulun. Jadi amun ulun, jadi ulun kawa mempersiapkan apa-apa nang keperluan raja nih. Ujar Syekh Raja, aku kada boleh membuka ini, ini rahasia. Kecuali kena raja sudah meninggal dunia. Mendengar raja menulis dua pengganti, salah satunya akan dijadikan khalifah, maka Umar bin Abdul Aziz tulak jua menakuni Syekh Raja. Wahai Syekh Raja, itu ngarannya tulung pang bukaakan. Adakah ngaran ulun? Bila ada ngaran ulun, curit, ulun kada handak jadi khalifah. Sama mendatangi, tapi dua pernyataan. Nang pertama handak jadi, nang kedua kada handak jadi. Sehingga sakitlah Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik ini sehingga meninggal dunia. Maka Syekh Raja membuka surat wasiat itu dan sidin menyuruh bersumpah dulu lawan Bani Umayyah, keluarga Umayyah, supaya mentaati wasiat raja. Ada nang kada hakun bersumpah. Ujar Syekh Raja, bila kada hakun bersumpah berarti inya khianat lawan raja. Maka dipenggal kepalanya. Paksa seberataan hakun bersumpah. Maka semuanya bersumpah mentaati wasiat raja. Maka dibacaakan di situ bahwasanya nang memimpin ini adalah, menggantinya adalah Syekh Umar bin Abdul Aziz. Maka pada waktu itu banyak nang kada setuju Bani Umayyah. Karena bukan dari golongan mereka, ini hanya minantu lah bahasa kitanya. Mendengar dipilih menjadi khalifah, Umar bin Abdul Aziz berucap, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Sedangkan Hisham bin Abdul Malik berucap jua, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Sama ucapannya tapi beda keadaannya. Hisham bin Abdul Malik innalillahnya karena kada jadi pemimpin. Umar bin Abdul Aziz innalillahnya karena jadi pemimpin. Sama bacaannya. Nah, pada waktu itu setelah Umar bin Abdul Aziz ini diangkat menjadi pemimpin, menangis sidin karena ganalnya tanggung jawab menjadi pemimpin itu. Maka setelah sidin mulai satu hari menjabat, diumumakan, siapa ada merasa haknya dizalimi oleh keluarga kerajaan, silahkan ambil haknya. Jadi setiap hari orang ada nang maambil tanah, ada nang maambil toko, ada nang maambil duit, mengadu kepada Umar bin Abdul Aziz, seberataan dibulikakan. Wahai khalifah, toko ulun dahulu nah di pasar ini diambil oleh pejabat ini, ulun mengaduakan kepada pian. Sakalinya nang maambil anak raja, pangeran. Ujar Umar bin Abdul Aziz, "Wahai pangeran, bulikakan toko urang tu." Karas kada hakun membulikakan. Ujar Umar bin Abdul Aziz, bila kada hakun membulikakan, pancung, paksa membulikakan. Jadi setiap hari berurusan dengan hak-hak urang dibulikakan. Pada waktu menjadi gubernur, Umar bin Abdul Aziz itu beisi gajih 50.000 dirham. 50.000 dirham, 5.000 dirham itu anggap sekitar 22 juta kali 10, berarti 220 juta. Setelah diangkat menjadi khalifah, diturunakan sidin seorang gajih sidin nang asalnya 50.000 menjadi 5.000 dirham. Betakun nang bini, "Wahai khalifah, laki ulun," abahnya, "kanapa waktu jadi gubernur pian gajih 50.000 dirham? Imbah menjadi khalifah pian turunakan menjadi 5.000 dirham?" Ujar Umar bin Abdul Aziz, "Ini gin cukup kita sudah, 22 juta gin cukup gajih itu, apalagi 220. Kenapa pian jadi menurunakan? Dahulu nang manggajihnya khalifah. Jadi kewenangan khalifah manggajih, wajib aku menerima. Nah, jadi sisanya kita sedekahakan kaya biasa. Nah, sekarang aku nang menentukan gajih, jadi aku nang menurunakan." Ini ngalih banget dicari nih, imbah duduk menurunakan gajih. Itu Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Sehingga sidin ini menjabat sekitar 29 bulan. Selama sidin menjabat itu, kambing serigala kada memakan. Aman urang mengembala itu, serigala kada baliur. Karena daripada saking adilnya Umar bin Abdul Aziz. Jadi makanan serigala ini nang mati-mati haja, nang kambingnya sudah mati, nang kada tapakai lagi. Nah, bangkai. Daripada saking adilnya. Bibinian mengadakan perjalanan dari Yaman ke Madinah saurangan. Aman, kadada wani mengganggunya pada waktu pemerintahan Umar bin Abdul Aziz ini. Artinya seluruh masyarakat ini ekonominya terjamin, berkah. Karena pemimpin nang adil itu berkah hidup rakyatnya. Bila pemimpinnya kada adil, rakyatnya pun jua tapiasat. Nang sugih makin sugih, nang miskin makin melarat. Sehingga Islam memilih pemimpin itu harus nang bertakwa. Lalu ada nang batakun, bagaimana cara memilih pemimpin itu? Ujar ulama, nang pertama, nang wajib kita perhatikan memilih pemimpin itu orangnya beriman. Karena di dalam Al-Quran, "La yattakhidhil mu'minina al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina." Jar Allah Ta'ala, kada bulih seorang beriman itu memilih seorang pemimpin nang kafir kalau masih ada pemimpin nang baiman, nang baik. Lalu dipilih nang kafir. Nah, Quran dengan jelas bahwasanya kita wajib memilih pemimpin nang beriman. Lalu kriterianya bagaimana? Ujar ulama, tentu tidak jauh daripada sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memilih pemimpin itu wajib. Kenapa jadi wajib? Alasan menjadi wajib itu, kita setelah beriman kepada Allah dan Rasulullah, maka di dalam agama kita wajib hukumnya amar ma'ruf nahi mungkar. Dan amar ma'ruf nahi mungkar ini tidak bisa dilaksanakan kecuali oleh pemimpin yang adil. Kalau kita maulah suatu ormas, membubarakan perjudian, membubarakan perzinahan, umpamanya lokalisasi, membubarakan maksiat, kita nih, masyarakat maulah ormas membubarakan maksiat, ditangkap urang. Tapi bila inya polisi, bila inya Satpol PP membubarakan maksiat, inya kada ditangkap urang karena inya melaksanakan tugas menegakkan aturan, menegakkan undang-undang. Oleh karena itu, kita wajib memilih pemimpin nang adil, nang melaksanakan keadilan, nang benar dibilang benar, nang salah dibilang salah. Lalu bagaimana kriterianya? Satu tadi sudah, mesti beriman orangnya. Selama-lama masih ada nang beriman, calonnya itu orangnya baik, wajib kita memilih daripada orang kafir. Itu Quran sudah jelas dan tegas menerangkan. Kemudian yang kedua, orangnya mesti bersifat fatanah. Fatanah itu cerdas. Jadi kita orang muslim ini wajib memilih pemimpin nang cerdas. Karena bila pemimpin itu kada cerdas, bisa dibunguli orang. Maka bila pemimpin itu dibunguli orang, taumpat rakyatnya dibunguli jua. Jadi fatanah, mesti orangnya cerdas dahulu nang jadi pemimpin itu. Yang ketiga, amanah. Orangnya amanah, ismah bahasa tafsirnya itu, ismah, memelihara diri daripada maksiat, menjauhi daripada nang haram orangnya. Pilih nang mana nang paling baik orangnya, nang paling apik dengan agamanya. Maksudnya paling takwa orangnya. Ismah artinya menjaga diri dari perbuatan yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Kemudian tablig, nang keempat tablig orangnya. Tablig itu bisa menyampaikan dengan baik. Bila pemimpin itu bapandir, mudah dipaham. Walaupun handap bapandir, mudah dicerna, mudah dimengerti. Kada putar-putar, bingung kita. Tablig orangnya bisa menyampaikan dengan masyarakat tuh dengan sopan, dengan akhlak. Tablig ngarannya, menyampaikan. Kemudian sidik. Sidik itu jujur. Orangnya kada korupsi, kada zalim. Ini syarat-syarat menjadi pemimpin. Karena memimpin itu adalah suatu ketentuan dalam agama. Bahkan di dalam hadis Nabi itu, ujar Nabi, bila kita melakukan perjalanan, umpamanya ada tiga orang, maka pilih salah satu pemimpin nang memimpin dalam perjalanan itu. Kita ziarah, maka pilih seorang pemimpin nang menentukan ke mana kita ziarah, kemudian apa-apa nang dilakukan pada waktu ziarah itu. Kalau bisa pemimpinnya mengisahakan nang kita ziarahi ini, ini kelebihan sidin, supaya menjadi pelajaran lawan kita. Itu penting kalau kita melakukan perjalanan, pilih orang nang memimpin. Tentu orang nang lebih alim, nang lebih mengetahui di bidang umpamanya ziarah, ziarah. Lalu dalam kita menghadapi memilih pemimpin, bagaimana seandainya kita dihadapkan dengan pilihan itu baik seberataan, maka kita disuruh memilih nang paling baik. Lalu paling baik dari segi mana? Di zaman Nabi, Nabi menjadi pemimpin, jadi imam, mahutbah. Kemudian Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah, Sayyidina Abu Bakar jadi imam, Sayyidina Abu Bakar juga mahutbah. Sayyidina Umar kaitu jua jadi imam, mahutbah. Sayyidina Utsman kaitu jua, Sayyidina Ali kaitu jua. Jadi dari segi agamanya nang paling takwa. Lalu bagaimana seandainya kita dihadapkan dengan suatu pilihan? Kita nih pacangan memilih, tentu kita perlu baniat, jangan cucuk wara. Pada waktu kita menghadapi pemilihan umum, kita masuk ke bilik suara, ambil paku, baniat dahulu. Ya Allah, ulun letakkan amanah kepada nang ulun pilih ini nah. Ulun memilih karena ulun berkeyakinan dia ini amanah. Seandainya nanti dia setelah dipilih jadi dan dia hianat, ulun berlepas dari hianatnya. Nah, itu setiap kita handak memilih, Tetulak ke TPS beniat. Waktu handak mencoblos meniatakan, "Ya Allah, ulun letakkan amanah kepada si pulan atau ulun pilih ini nah. Dan apabila inya telah menjadi pemimpin, bila inya hianat, ulun berlepas daripadanya." Kalau pang umpamanya sebelum jadi baik banar, imbah jadi liwar. Nah, kita berlepas dari yang demikian itu, nah kita lepas sudah. Tapi bila kita memilih seorang pemimpin itu lantaran dibayar, nah ni duit, tapi pilih si anu, itu ngarannya risywah, suguk. Maka inya mirip, risywah, hadiah, sedekah itu mirip tapi beda. Kalau risywah itu ada syarat, ini duit 200, ini duit 500, cucukakan aku. Ada syaratnya. Itu ngarannya suguk. Tapi bila urang membari kadada besyarat, itu bisa hadiah. Oh, membarinya aja. Membari. Nah, kita kada tahu niatnya handak cucuk kah, waka calon jua umpamanya nih. Nah, kalau ulama nang apik kada usah diterima. Kalau menerima kada usah dipilih. Nah, tapi kalau inya baik, boleh kita memilih. Tapi bila sudah mulai masuk kepada syarat, ini duit berapa ikung di rumah? Kami satu, dua, tiga. Nah, kali berapa? Kali 200. Dua kali tiga, enam. Harus memilih nang ini. Nah, itu risywah. Maka tatmana kalau seseorang memilih bukan karena Allah, bukan karena inya yakin orang itu adil nang dipilihnya tadi, inya memilih itu bisa karena keluarga. Bila karena keluarga, inya tetap bertanggung jawab kalau seandainya keluarganya nang dipilih ini kada amanah, hianat atau zalim. 5 tahun orang jadi, 5 tahun kita umpat bertanggung jawab. Kita memilih karena duit, 5 tahun orang jadi, 5 tahun jua kita bertanggung jawab. Dosa-dosa orang itu umpat jua kita menikmati. Jadi kalau orang nang berakal, duit nang habis sehari tanggung jawabnya 5 tahun, inya tentu kada hakun. Mun handak bertanggung jawab 5 tahun, banyaki sama sekali. Bakurinah ngarannya. Pun hukumnya tetap haram. Memilih karena duit, memilih karena keluarga, memilih karena satu partai atau usungan partai, memilih karena sama ormas, memilih karena sahabat. Inya kada tahu orang itu adil atau kada. Dipilihnya khianat orang, inya umpat bertanggung jawab 5 tahun. Ini sial ngarannya. Hidupnya 5 tahun kada berkah, mengurangi keberkahan hidupnya. Tapi kalau inya menerima duit, tapi duit ini bukan syarat untuk memilih, atau inya beisi keluarga nang calon, tapi inya yakin keluarganya itu memang orang nang amanah, atau inya beisi kawan, kawannya itu inya tahu bahwasanya jujur. Jadi inya memilih itu karena inya yakin orang ini amanah, inya memilih karena Allah, bukan karena persahabatan, bukan karena partai, bukan karena duit. Ini inya berlepas daripada tanggung jawab. Seandainya nang dipilihnya ini amanah, berbuat kebaikan, dapat jua inya pahalanya. Seandainya nang dipilihnya ini hianat, inya berlepas dari dosa. Tapi kalau sudah kita dikontrak orang, dapat duit karena mencucuk ini keluarga kita, karena kita keluarga, kita tahu ai pacangan umpat orang jua pacang korupsi, kita pilih, itu 5 tahun kita mendapat sialnya, kada berkah hidup, kada bepalanya duit 100, 200, 500. Habis sehari, habis 2 hari, habis 5 hari. 5 tahun kita menyandang balanya, kita menyandang dosanya. Di akhirat kita dituntut jua. Si pemimpin ini korupsi, dipanggil, nang memilih karena duit, nang memilih karena nang lain, bukan karena Allah. Ikam umpat memilih, dapat jua dosanya, dapat jua siksanya. Oleh karena itu di dalam hadis kan, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nang manyuguk dan disuguk itu masuk neraka. Kalau kita membahas tentang hadis ini, sebenarnya pembahasannya luas. Contoh supaya kita paham, ada orang memberi duit bibinian supaya hakun umpamanya guring lawan inya. Dirayunya, dibarinya duit hakun, maka hukum membayari itu hukum haram. Karena tujuannya maksiat. Ada orang tulak ka lokalisasi tempat perzinahan, dicarinya bibinian, dipandirinya, dirayunya, "Wahai pulanah," artinya, "oi loh, hakunlah ikam ampih bagawi bajinah nih, kaina kubarii duit, nah ikam ampih bajinah." Sama gawiannya manjulungi duit, tapi tujuannya beda. Nang satu untuk kebaikan supaya orang ampih berbuat maksiat, bapahala inya. Nang kedua manjulungi duit jua tapi supaya berbuat maksiat, maka badosa inya. Nah, ini kalau membahas tentang kalimah risywah itu ada pembahasannya luas. Jadi bila inya orang menjulungi duit dengan tujuan minta pilih, tu sogok ngarannya. Maka duitnya haram. Dan kita bukan hanya sekadar duit haram itu nang kita terima. 5 tahun kita menyandang dosanya jua. Kita kada menggawi, urang nang nyamannya kita umpat jua. Sial ngarannya hidup. Lebih baik kita puasa sehari dua hari, menahani kada menerima, memilih nang baik daripada 5 tahun dosanya kita. Menyambut pang duit dulu. Tapi kada mencucuk, kada mencucuk di inya tuh. Iya. Kaya apa nih tuh? Apabila besyarat ngarannya suguk, menyambut itu duitnya ngarannya haram. Nah, bila inya membari wara kan kadada syarat. Tapi inya kada mencucuk di inya, besyaratnya tuh. Iya. Makanya ada ulama, kalau kada hilap itu ulama Ali Jum'ah, jar sidin bila urang tuh minta pilih, wani membayar, jangan dicucuk, jangan dipilih. Nah, jadi kalau kita ambil apik, kada usah menerima nang itu. Karena 5 tahun sialnya kita, 5 tahun kada berkah hidup kita. Karena bila hidup itu berkah, terkadang usaha kita walaupun sedikit cukup aja. Tapi kita kada tahu kenapa usaha kita ni kada maju-maju, kenapa usaha kita ni kada berkah. Mungkin ada sesuatu nang Allah Ta'ala murka nang kita gawi. Salah satunya di dalam hadis itu, barang siapa inya dihadapkan dengan pilihan, ada nang paling baik, dipilihnya nang kurang baik, maka orang itu berkhianat dengan Allah dan Rasul-Nya dan dengan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkhianat kepada Allah, berkhianat kepada Rasulullah, dan berkhianat kepada umat Rasulullah itu ngarannya dosa, dosa besar. Ada nang baik, nang paling baik umpamanya dipilih nang kurang baik. Kenapa? Karena membari duit. Kenapa? Karena separtai. Kenapa? Karena keluarga. Kenapa? Karena sahabat. Niatnya nang itu. Nah, maka orang itu mendapat laknat, laknat Allah. Itu hadis riwayat Imam Abu Daud yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Jadi memimpin itu adalah sesuatu nang sangat berat, dan kita nang memilih ini disuruh memilih nang paling kita anggap orang itu jujur, amanah. Walaupun kada sampai derajat yakin, kita sangka kuat. Makanya kita disuruh bila handak mencari pemimpin itu, ujar Habib Ibrahim bin Smith, jar sidin tiga macam. Nang pertama surah, syirah, dan syarirah. Surah itu gambaran penampilan. Kayapa penampilan orang itu, baik kada. Penampilan itu kelihatan penyarikan kada, baik kada, ramah kada. Itu surah ngarannya. Ada sarirah, perjalanan hidupnya. Perjalanan hidup itu apa nang dikerjakannya pada waktu nang telah lalu inya memimpin umpamanya. Orang wayah ini napa bahasa kaluanya, track record kah? Nah, track record jar orang. Kepercayaan kita, kapabilitasnya, dan lain sebagainya itu dilihat. Kemudian yang ketiga itu maksudnya agamanya, maksudnya jiwanya tuh tenang. Karena rakyat nih banyak, jangankan kita memimpin negara, memimpin keluarga aja, anak tuh macam-macam sifat. Kada kawa handak nang salah sadikit lapau-lapau dilawannya. Nah, jadi memimpin itu adalah sesuatu nang beban nang sangat berat. Pasti menjadi pertanggungjawaban di akhirat. Dan memilih pemimpin itu pun berat jua. Maka dihukumkan fardu ain. Apabila kita kada memilih, umpamanya nang jadi nang kada baik atau nang kurang baik, sedangkan nang paling baik ada, lalu kita karena merasa kita ini gulungan putih, bersih, sabarataan kita padahakan kada baik, nah, lalu umpat kada memilih, maka di dalam kaidah fikih itu kan bila inya ada dihadapkan kepada kita pilihan nang mudarat, maka pilih nang paling kurang mudaratnya. Kita bukan memilih mudaratnya, kada, kita memilih nang paling kurang mudaratnya. Ya Allah, nah, ulun tahu ini artinya pacang mudarat, tapi ulun yakin ini pemimpin paling kurang dari nang lain mudaratnya. Apabila inya membawa mudarat nang sangat banyak, ulun berlepas. Kita lepas sudah. Bila pemimpin nang kita pilih itu baik, maka berpahala kita. Bila inya pemimpin itu nang kita pilih ini hianat, tapi kita kada menerima suguk, tapi kita kada, bukan karena nang lain, kita menganggap inya baik, sakalinya inya hianat, maka tanggung jawabnya hanya untuk pemimpin. Tapi bila kita asa curiga sudah, pacangan mun diulah nih korupsi jua nih. Nah, tetap kita pilih karena duit, karena keluarga, karena umpamanya nang lain-lain, bukan karena Allah. Maka kita selama inya menjabat, selama itu jua kita bertanggung jawab dengan dosa-dosanya. Bila memilih karena nang lain, karena duit, karena sapartai, karena nang lain, bukan karena Allah, lalu hianat nang kita pilih, sial 5 tahun, bila jangkanya 5 tahun. Bahkan ada ulama lagi nang membilangkan bila ada pejabat nang memaraki kita, katuju menyumbang dan lain sebagainya, kada usah dipilih, jar sidin. Nah, keras lagi tuh. Walaupun kada minta pilih, tapi sababarii duit. Ujar ulama, kenapa? Karena ditakutkan hati kita terbeli. Katuju kita lantaran dibarii duit itu. Inya baik lawan aku. Jadi, paksai aku jua umpat memilih. Jadi, hukum memilih itu bisa fardu ain bila kita kada memilih nang jadi nang kada baik. Bisa fardu kifayah bila kita kada memilih, tetap haja nang jadi nang paling baik, itu fardu kifayah. Tapi bila kita memilih pemimpin nang kita tahu pacangan inya kada amanah, itu haram hukumnya, berubah hukum, memilih pemimpin hukum haram. Maka bila dihadapkan dengan situasi bila kita banyak kada memilih, nang jadi nang kada amanah, maka fardu ain, maka hukumnya badosa golput. Itu sudah kaidah fikih. Maka inilah nang perlu dikaji dalam hukum fikih itu bagi seluruh kaum muslimin dan muslimat. Kalau kita kada tahu pemimpin ni adil kah kada kah, lihati nang mengikuti ini ulamanya, ulamanya nang ikhlas kah, nang kada kah, ulama nang kawa disogok kah, nang kada, kawa kita ikuti. Wallahu a'lam bisawab. Walhasil, milih pemimpin itu terkadang hukumnya fardu ain, jikalau kita kada memilih nang jadi nang lebih buruk atau nang kada amanah. Tetapi bisa berubah menjadi fardu kifayah bila kita kada umpat memilih, kita umpat golput, nang jadi tetap nang paling baik. Dan bisa berubah memilih itu menjadi hukum haram apabila kita tahu inya pacang hianat, pacangan menzalimi rakyat, tetap kita pilih. Apakah itu karena duit, apakah itu karena sama partai, apakah karena persahabatan, keluarga, dan lain sebagainya. Kesimpulannya, manakala kita memilih, semuanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita disuruh memilih nang paling baik. Tatmanakala kita masuk ke tempat pemilihan, niatkan di dalam hati, "Ya Allah, ulun serahkan amanah ini kepada nang ulun pilih ini, dan ulun berlepas apabila dia khianat." Ulun memilih hanya karena Allah. Tapi bila orang karena duit, kada kawa baucap kaya itu tuh. Karena ada sudah karenanya. Maka bila pemimpin nang dipilihnya ini baik, inya dapat pahalanya. Bila pemimpinnya ini buruk, inya berlepas. Karena inya bukan menerima apa sesuatu nang menyebabkan inya memilih. Kita niat memilih hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bisirrin Nabi wa alih wa bisirril Fatihah.